פון דארט אן איז ער געשטיגן. פארוואס האט איר מיר נישט דערמאנט צו רעקארדירן, גזלנים? ווייל מיר רעדן אויף יעווגעני הישן. מיר רעדן נארישקייטן דערווייל. נאך ניט אנגעהויבן מיט די קלוגע היינט הייבט זיך אן די פרץ זאכן. ערשטע לעקציע, פאר בילדונג דארף מען 10 לעקציעס. שוין. מינימום, דאס רעקאמענדיר איך. יא. פארוואס זאג איך די ערשטע לעקציע? ווייל נאך דעם סעמינאר און מיר האט מען פארגעלייגט אן אינטענסיוון סעמינאר, און איר קענט מיין דעפיניציע פון א סעמינאר, נאך א סעמינאר ווערט מען א גאנצן נאר. פון א סעמינאר ווערט מען א גאנצן. און דאס זענען מיר. מיר האבן שוין די קוואליפיקאציע היינט. און א גאנצער נאר דארף ער אנהייבן צו הערן די רעקארדירונגען נאכאמאל. איך הער זיך צו. נאכאמאל נעמען די טעקסטן און א ווערטערבוך און זיך קויפן א ביכל, איך האב עס געלייענט אויף שפאניש, אבער איך האב קאנטראלירט ס'דא אויף ענגליש, ס'דא אויף פראנצעזיש ווייל דאס איז דער אריגינאל, מן הסתם איז דא אין אנדערע שפראכן. און איר דארפט קויפן א ביכל וואס דאס זענען אוגוסט קאנטע'ס לעקציע פון 1830, 1842, קורס פון פאזיטיווער פילאסאפיע. פאזיטיוויזם. פון דעם טיטל פון זיינע לעקציעס האט ער באשאפן דעם באגריף זיין פאזיטיוו און פאזיטיוויזם. אוגוסט קאנטע, יא? אוגוסט קאנטע. און להבדיל, פונקט ווי ס'איז דא א שולחן ערוך און ס'איז דא א קיצור שולחן ערוך, איז פאראן. אנטשולדיגט, דו האסט געגעבן, אנטשולדיגט, דו האסט געגעבן די די יארן. די יארן. 1830, 1842. א דאנק. און געדענק, שלום פרץ ווערט געבוירן 10 יאר נאך דעם קורס, 52, אבער דאס איז געווען די מאדע און די אידעאלאגיע אין אייראפע. און פונקט ווי ס'איז דא א שולחן ערוך און א קיצור שולחן ערוך, איך האב נישט געלייענט די פינף זעקס בענד פון דעם גאנצן קורס, כ'האב נישט קיין כח. אבער דער קורס וואס רופט זיך דיסקורסא, א רעדע פונקט ווי דער מעטאדאלאג, די מעטאדאלאגישע רעדע פון די ראציאנאליסטן, אבער איך וועל נישט געבן קיין קורס פון פילאסאפיע. קויף דאס קליינע ביכל, איך בין זיכער אז דער קורס איז שוין אלטמאדיש, היינט איז פאראן מאדערנערע אידעאלאגיעס, אבער זיינע אידעען אויף צו פארשטיין די אידעאלאגיע פון 19טן יארהונדערט דארף מען לייענען, ווער עס וויל טוט דאס, און אז נישט שאדט אויך נישט. איר קענט א פראנצויז מיט א סאציאליסט מיט נאמען סאן סימאן? ניין, איך נישט. וויקיפעדיע. ער איז געווען אוגוסט קאנטע א לערער לאמיר זאגן, און קאנטע איז דער טאנגעבער פון 19טן יארהונדערט, און איך קען רעזומירן קאנטע אין דריי קורצע זאצן. און די דריי זאצן זענען, אדער פראזעס, ליבע איז דאס וויכטיגסטע. L'amour. סדר איז די באַזע. Orden, orden. און פּראָגרעס איז דער ציל. דער זאַץ רעזומירט דעם עסיי בילדונג, דבורה. אה, אַנטשולדיקט, אויגוסט קאָנטע, כ'האָב עס בכּיוון געזאָגט. קענסט דאָס זאָגן נאָך another איך האָב געשריבן, איך האָב געשריבן אין אין chat. איך האָב דאָס געשריבן אין chat. אה, נו, נו. וואָס האָסטו געשריבן? אויגוסט קאָנטע, יאָ. איז די, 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 דער יסוד פֿון קאָנטע אין דרײַ ווערטער. ליבע איז דער עיקר. דער פּרינציפּ. סדר איז די באַזע. און פּראָגרעס איז דער ציל. זייער שיין. און דאָס איז שיין, אָבער נישט אַקטועל. פֿאַר וואָס איין מינוט, ליבע? נישט וויכטיק, אָבער דאָס איז געווען יאָ, אַקטועל. די אידעאָלאָגיע און דער טרײַבקראַפֿט פֿון דער וויכטיקייט פֿון 19טן יאָרהונדערט, פֿון סאָציאַליזם, פֿון, פֿון דעם מאַרקסיזם, פֿון צוויי ווערטער וואָס קאָנטע האָט געשאַפֿן. דאָס וואָרט סאָציאָלאָגיע איז אַ פּראָדוקט פֿון זײַן פֿילאָסאָפֿיע, ווײַל די געזעלשאַפֿט איז דער עיקר. יעצט איז פּונקט פֿאַרקערט אין אַמעריקע. איך ווייס נישט, איך בין פֿון 19טן יאָרהונדערט. און עס איז דאָ אַן אַנדער וואָרט, וואָס חזרט זיך כּסדר בײַ אויגוסט קאָנטע און ווײַזט אויס, אַז ער האָט זי געשאַפֿן. און דאָס מיינט אַלטרואיזם, האָבן אין זינען דעם אַנדערן. דעם אַנדערן. Versus עגאָיזם. ואהבת לרעך כמוך. און אויף די דאָזיקע פּרינציפּן, עס פֿעלט אַנאַליזירן טישעוויצער רבֿ, איך האָב זיך צוגעאײַלט, דאַכט זיך. שוין. צוויי ווערטער, אַנטשולדיקט די דיגרעסיע, אין טישעוויצער רבֿ אַנאַליזירט די געזעלשאַפֿט, די קהילה, די פֿירערשאַפֿט, די אַרבעט פֿון רבֿ, וואָס דאַרף האָבן צוויי גילדן, ווײַל ער פֿאַרענדיקט נישט דעם, און דער משׂכּיל, וואָס קומט אַרײַן, און די אַלעגאָריעס. און די פֿרוי, וואָס איז אַ קלוגע ייִדענע מיט ברילן. מיט ביידע פֿיס אויפֿן באָדן, מיש זיך נישט מיט פּאָליטיק, טו דײַן אַרבעט. דיגרעסיע ווײַטער מיט קאָנטע איז ליבע, סדר און פּראָגרעס. עס פֿעלט מיר מײַן בראַזיליאַנער סטודענט, די פֿאָן, די פֿאָן, די פֿאָן, אָבער ס'איז ניט געווען שיין, אַז אויף דער פֿאָן זאָל שטיין ליבע. ליבע. צו מאָדערן. האָבן זיי בלויז סדר און פּראָגרעס. אויב דו האָסט ליבע, ואהבת, האָב ליב, וואָס איז אַ ייִדישער פּרינציפּ, די ליבע. די ליבע צו גאָט און די ליבע צום חבֿר. זשאָ טו. דאָס איז בובער, וואָס איז אַ מאָדערנער המשך. בובער איז אַ המשך אין 20סטן יאָרהונדערט פֿון ייִדישן שטאַנדפּונקט און פֿון פּאָזיטיוויזם פֿון 19טן יאָרהונדערט. און אויף דער בראַזיליאַנער פֿאָן איז סדר און פּראָגרעס, Ordem e Progresso. און אויב איר אַנאַליזירט בילדונג, געדענקט, בילדונג איז געשאַפֿן געוואָרן צוויי יאָר נאָך דעם ווי ער האָט אָנגעהויבן צו שרײַבן ייִדיש. פּרץ. פּרץ שרײַבט די ערשטע שאַפֿונג וואָס ער האָט פּובליקירט אויף ייִדיש אין דעם זאַמלבוך פֿון שלום-עליכם, 1888. יא. און דאס דער עסיי בילדונג איז 1890. יא. אזוי אז איצטער א קליינע פויזע און איך וואלט געוואלט הערן פון אייך וואס האט איר געלייענט אין דעם עסיי בילדונג? ווי איז דער עסיי אנגעקומען צו אייך? ווי ער האט אייך עפעס געלערנט? און איך בין מסכים דבורה אז דער עסיי איז אלטמאדיש, ווייל דער עסיי האט איז אלט 130 יאר. יא, איך האב נישט געוואלט זאגן אלטמאדיש. ווען מען ליינט אזא עסיי היינט איז אויך גוט. אבער זיכער. אבער ער איז אביסל אוטאפיש. ווייל וואס איז דער סאציאליזם אויב נישט אוטאפיע? יא, דאס איז קעגן דעם דעם די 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 אמת'ע בילדונג פון א מענטש. אבער יא יא. אבער וואס נאך? לאמיר הערן חברה, וואס האט איר געלערנט אין דעם עסיי? סאציאליזם איז אונטערגעגאנגען, מיר האבן דאס געזען אין די קלארסטע פארמע. ווייל דו, ווייל דו לעבסט, ביסט געבוירן געווארן נאך 1917. נאך דער רעוואלוציע, נאך דער באלשעוויסטישער רעוואלוציע. אבער ער איז געווען א נביא וועגן דעם וואס בלוט וועט זיך גיסן און מענטשן וועלן, דאס וועט זיין זייער שווער, ער איז געווען א נביא אין דעם, אין דעם. ווייל דאס איז דער גאנג פון דער רעוואלוציע. יא. נישטא א רעוואלוציע אן בלוט. יא, דאס איז די די דאס וואס באזע. איך האב געקלערט. און אז נישט, וועט לייבל געבן א לעקציע וועגן סאפאטאן. אויך. אויך. די זעלבע זאך. סאפאטא דאס אין מעקסיקע? אבסאלוט. ער האט געוואלט זאל די לאנד זיין פון די פון די campesinos. פון די פויערים. פון די פויערים. א פויערים לאנד. א פויערים לאנד, אבער דאס טויג נישט אויך נישט. אבער דאס האט געטויגט ווייל מארלאן בראנדא האט געשפילט א גלענצנדיגע ראלע אין א פילם. דאס איז מארלאן בראנדא געווען, Viva Zapata. אה, יא יא. אוי, לאנג. אה! בורא, מיר גייען צוזאמען אין קינא. יא. אוי, ס'איז אזויפיל יארן. מארלאן בראנדא האט געגעבן פרנסה. ער ווערט שוין געבוירן געווארן נאכאמאל. ביי וועמען האט ער געלערנט? איין מינוט! ביי ליסט. וואס קער זיך אן, וואס קער זיך אן מארלאן בראנדא מיט אידיש? לי סטראסבערג. ניין! ניין? אלי' קאסאן. ניין! סטעלא אדלער. אה, סטעלא אדלער אויך, יא. יא. סטעלא אדלער פון טאטע מאמע אידישע אקטיארן יא, און אבער זי. סטראסבערג איז אויך געווען א איד. ער האט אויך יא, אבער די השפעה אויף מארלאן בראנדא איז סטעלא אדלער. אדלער? דאס איז סיליע און אדלער. שטראסבערג איז נישט געווען קיין, ער איז נישט געווען קיין אשכנזישער, ער איז געווען א יעקע. נו, וואס קען מען טון? נישט אלע איז זענען. די, איך האב געפרעגט די השפעה פון אידיש. נישט אלע זענען גלייך. דערפאר האב איך געזאגט סטעלא אדלער און נישט אקטאר סטודיאו איז סטעלא אדלער. יא יא יא. אלע אקטיארן. אזוי אז און דו האסט עס גוט דעפינירט, אסיע. ס'איז דער דורכפאל פון אן אידעי. אבער אויך וויווא זאפאטא איז געמאכט נישט מער מיט אמעריקאנער, מיט נישט מיט מיט נישט מיט מעקסיקאנער, דאס איז געווען. אופס, וואס האט פאסירט ביי אים? אה, ער איז אנטלאפן. ער דארף אריינגיין, ער האט געזאגט עפעס האט ער געקוועטשט און ער איז ארויס. דאס הייסט טראמפ, טראמפ האט אים געשיקט א ווירוס ווייל ער רעדט קעגן די אמעריקאנער. א דיבוק, א דיבוק. א דיבוק, יא. ווען איך זאג איך האב איך האב דעפינירט א ווירוס אין קאמפיוטער ווי א דיבוק האט מען געלאכט פון מיר, אבער פאר מיר א דיבוק. דאס איז זייער חנעוודיג. אה, חנעוודיג. פאראלעל. אידישלעכער, אבער אידישלעכער. מ'זאגט אויך, מ'זאגט אויך א דיבוק פון ליבע. זאגט מען. דיבוק איז נאר ליבע. יא. אָ, די וועלכע האָבן זיך ליב אויף דער וועלט. האהובים והנאמנים, די וועלכע האבן זיך ליב אויף דער וועלט און גייען אריבער אויף יענער אויף יענער וועלט איז די ליבע שטארקער. אדער זיי גייען צוזאמען ווי ראמעא און דזשוליא, ווי אורפעא און עורידיטשע, און אויב איינער גייט אוועק ווייל ער שטארבט פון ליבע, קומט ער צוריק ווי א דיבוק. מיר האבן געלייענט זייער א שיין מעשה פון שלום עליכם פון קלעזמער. דאס איז באשעוויס. באשעוויס אדער שלום? דער טויטער קלעזמער. דער טויטער קלעזמער איז געווען באשעוויס? אבסאלוט. וואלט איך טועה געווען. נאר עס איז שלום ערליך. עליכם האט נישט קיין דערציילונג פון קיין שדים און דיבוקים. אזוי אז דא האסטו, דאס איז דער זין פון אייביגער ליבע. און דער פרינציפ פון ליבע איז דאס וואס פרץ אנאליזירט אין דער אידישער אידעאלאגיע, דער ואהבת. נישטא אזא שטארקער באגריף אין דער אידישער רעליגיע פאלקלאר ווי ליבע. דו דארפסט האבן ליב גאט און אידישקייט ווי דו האסט ליב אין דעם מענטשליכן לעבן. נישטא א רעליגיע וואו די ליבע עראס און נישט טאנאטאס. און דאס איז דער פרינציפ וואס קאמטע ברענגט אריין ווען ער רעדט פון ליבע. טאנאטאס איז טויט? וואס איז טויט. און עראס איז לעבן. עראס איז לעבן. און די באזע פון דער געזעלשאפט איז סדר. זאגט די גמרא, אין א געזעלשאפט וואו ס'איז נישטא קיין גערעכטיגקייט טאר א איד נישט וואוינען. און וואס איז גערעכטיגקייט ביי אידן? דאס איז די, דאס איז די פראגע. ניין. געבן דעם צווייטן וואס א מענטש איז ווערט. אלע מענטשן דארפן באקומען אויף דער וועלט גלייכקייט. דאס איז דער פרינציפ פון סאציאליזם. דאס איז דער פרינציפ פון צדקה. אָבער ס'איז דאָ אַ אונטערשיד. דאָס איז דער אידעאַל. נאָך דעם קומען די שטיינער. אָבער ס'איז דאָ אַ אונטערשיד צווישן סאָציאַליזם און צדקה. צדק. וואָס איז צדק? סאָציאַלע גערעכטיקייט. יעדער פאשן. סאציאלע, justicia social, מיר ארגענטינער ווייסן וואס איז. יא, יעדער פאשן האט א אנדערע מיינונג וועגן דעם. איך האב שוין איצט געקוקט אין Google, Compte וויל זאגן אין Valenciano ajuste de cuentas. אהא. האט ער אַחוסטירט די cuentas, ער האט זיך אפגעגעבן חשבון מיט דער געזעלשאפט, מיט דער פאלשקייט פון דער געזעלשאפט. זייער שיין האסטו געזאגט, איך קויף, איך האב נישט געוואוסט. איך פארשטיי נישט וואס דו האסט געזאגט אבער איך גלייב דיר. Compte זאגט זי אין א דיאלעקטאלע פארעם מיינט אפגעבן חשבון, זיך אפרעכענען. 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 כ'וועל זיך אפרעכענען מיט אייך. אין וואס פאר א זינען? אין דו האסט מיר עפעס געטאן וועסטו שוין האבן פון מיר. דו וועסט האבן פון מיר צו זינגען און צו זאגן. דו וועסט האבן פון מיר קאלט און ווארעמס. איך וועל זיך שוין אפרעכענען מיט דיר. איך וועל שוין נעמען נקמה. מאכן א חשבון. איר פארשטייט? און דאס איז דער פרינציפ וואס האט רעגולירט די מענטשליכע אויפפירונג, וואס דאס איז א פראדוקט פון דער פראנצויזישער רעוואלוציע. יא, égalité, fraternité. Égalité? וואס פאר א égalité? איר וועט זיך גלייכן מיט מיר, מוזשיקעס? איר דארפט נאך זאגן א דאנק וואס איך גיב אייך צו עסן. אבער איך בין גראף פאן ליכטנבאום. לאך נישט דאסיע. L'égalité, און גלייך צו דער אין א געריכט זענען מיר אלע גלייך. וואו האט א געריכט זיך אפגעריכט מיט אן ארעמאן? נישטא! איין מינוט, טראמפ האט אים דערלויבט. לייבל, האסט גערעדט שלעכט פון די אמעריקאנער האט דיר טראמפ ארויסגעטריבן פון דער לעקציע. שטעל אן דעם מיקראפאן. אה, האסט געהערט וואס איך האב געזאגט? No, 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 no. האסט גערעדט שלעכט פון טראמפ, האט טראמפ דיר ארויסגעשיקט פון דער לעקציע. אבער איך האב נישט גערעדט שלעכט פון אים, איך האב געזאגט. פון די אמעריקאנער און דער פילם Viva Zapata האסטו אנגעהויבן. יע, אבער איך האב געזאגט אז אלץ איז געווען, אלע אקטארן זענען געווען פון אמעריקע, פון United States, דער דירעקטאר, די אלע אלע זענען געווען, איך קלער אז. Okay. Bueno. די פראנצויזישע רעוואלוציע און דער אילומיניזם, די השכלה אין פראנקרייך דייטשלאנד, האט אויך באווירקט דעם אידישן געדאנק. און דאס האט זיך אויך אפגעשפיגלט אין מזרח אייראפע. און די מזרח אייראפעאישע אידישע אינטעלעקטואלן זענען שוין נישט געווען די אסימילאציאניסטן פון משה מענדלסאן'ס השכלה. און דאס איז פרצ'ס אידעאלאגיע, וואס דאס איז קאמטע'ס אידעאלאגיע. איר ווייסט, זייער אינטערעסאנט. קאָנטע האָט אַ קליין ביכעלע, וואָס דעם טיטל פֿון זײַן ביכעלע פּאַסט פֿאַר פּרצעס אַ ביכעלע. קאָנטע האָט זײַן רעדע, זײַן לעקציע אַ נאָמען געגעבן פּאָזיטיווער קאַטעכיזם. איר ווייסט וואָס איז קאַטעכיזם? ניין, וואָס איז קאַטעכיזם? ווען אַ גוייִש קינד, אַ קריסט, אַ קריסטלעך קינד, ווערט בר-מיצווה להבֿדיל, גייט ער אין קירכע און זיי לערנען מיט אים קאַטעכיזם, די דאָגמעס פֿון קריסטנטום. קאָנטע, פּונקט ווי פּרץ, רעספּעקטירט די אידעאָלאָגיע, אָבער די אידעאָלאָגיע ווערט פּאָזיטיוו אַנאַליזירט. אין דעם ייִדישן גאַנג, אין דער ייִדישער אידעאָלאָגיע, אויב דו וועסט מיר פֿרעגן, וועל איך זאָגן, איך בין אַ פּאָזיטיוויסט אין ייִדישקייט. נישט אַ טראַדיציאָנעלער, נישט אַ רעליגיעזער, גאָרנישט. ווײַל איך ראַטעווע אָפּ די ווערטן, די אייביקע ווערטן. און איך לאז אן א זייט די שטיינער. תנך, דעם תורה, די תורה. די תורה, די פרינציפן, די משנה, די גמרא. יא. פון דעם שולחן ערוך האלט איך נישט אזויפיל. מיין שולחן איז תמיד ערוך. אה, זאג, גיב מיר דעם אדרעס. פארשרייב. ווייל שולחן ערוך מיינט la mesa tendida. אזוי אז. וואס איז דער תוך, אברהם? וואס איז, קענסט דערמאנען דעם תוך פון שולחן ערוך קעגן די אנדערע וואס דו האסט איצטער געזאגט? ווייל דער שולחן ערוך גיט דיר עצות און זאגט דאס דארפסטו טון אויף צו זיין א איד. ווען דו שטייסט אויף זאג דא, ווען דו גייסט שלאפן, ווען דו ווילסט שלאפן מיט דיין מאן גיב אכטונג אז. ווי איז דאס אנדערש פון אנדערע? איך לערן און דו טו וואס דו ווילסט אין די נארמעס פון פרינציפ. איך האלט פון דער גמרא וואס זאגט. דער שולחן ערוך גיט דיר עצה, נישט אנווייזונגען, ווי אזוי דארפסט א פארל חתונה געהאט שלאפן אדער האבן סעקס. די גמרא האט א מעשה. שולחן ערוך מישט זיך צופיל אין די אין דיין פריוואטע לעבן. צופיל שטיינער. ווייל גיב א קוק, די גמרא זאגט. איר ווייסט אז די גמרא רעדט טעלעגראפיש, אבער איך וועל פרואוון דערציילן דאס מעשה'לע. עס קומט דער לערער אין ישיבה האלטן די לעקציע, רופט זיך אפ איין ישיבה בחור אין דער ישיבות אין בבל, רבי, נעכטן האט איר געגעסן פלייש ווי צום ערשטן מאל. ענטפערט דער רבי, ביסט אן עזות פנים, דו האסט זיך ארונטערגעלייגט אונטער מיין בעט און דו האסט געהערט וואס איך טו מיט מיין פרוי. זאגט דער תלמיד. לערער, איך בין א תלמיד, וויל איך לערנען. די די גמרא פארענדיגט, פון דעמאלט אן עסט פלייש ווי ער האט ליב, rare, well done, פלייש עסט מען ווי דו האסט ליב, טרוקן, medium, רוי, און די לערע איז אויב דאס פארל איז מסכים טוט מען אין בעט וואס מען וויל. האב איך אייך פאראפראזירט א גמרא. דאס איז פאזיטיוויזם. און שולחן עורך זאגט זאגט אן וואס צו טון. פארדעקן פארדעקן דעם פענסטער מיט א טלית. נישט פינסטער פינסטער זאל זיין. דאס איינציגע וואס א פרוי קען טון העלפן דעם מאן אננעמען דעם און העלפן אריינשטופן, און אז נישט, נישט אנרירן דעם קליינעם. לייענט שולחן ערוך. און דער מאן טאר נישט קוקן דארטן באותו מקום, דאס איז שולחן ערוך. איז אז מען רעדט וועגן אידישע ווערט, אוואו זענען די ווערט? אבער דא איז אנדערש. דער שולחן ערוך זאגט נישט קטניות פסח און ספרדים עסן יא און אשכנזים עסן נישט. און פסח ווער איך א ספרדישע. או אין דער אידישער ווערסיע פון שולחן ערוך זאגט רייז און נאהיד ניין, ביי די ספרדים יא. דאס הייסט מען האט אפילו געענדערט דעם אריגינאל, רחמנא ליצלן. יעדער רבי גיט זיך און דאס איז דאס. כל התורה על רגל אחת איז ואהבת לרעך כמוך און שוין. און אויב איר ווילט רעזומירן וואו איז דאס? אויב איר ווילט רעזומירן דעם עסיי בילדונג אין צוויי זאצן, דארף מען לייענען צוויי זאצן, דעם ערשטן זאץ און דעם לעצטן. דער ערשטער זאץ, אונזער פראגראם איז בילדונג. און דער לעצטער איז פרנסה. מיר ווילן בילדן דאס פאלק, מאכן פון נארע קלוג. דער סעמינאר מאכט אפשר קלוג. פארקערט. פון פאנאטיקערס. קאטעקיזם איז פאנאטיזם. מרים איז געווען א בתולה. אויב דו זאגסט אז זי נישט געווען קיין בתולה, האק איך דיר איבער דעם קאפ. לייענט ווער זענען געווען די קאטארן אין פראנקרייך. און היינט איז א מאדע קאטארן ווידער אין פראנקרייך ביי די קריסטן. אבער איך גיב נישט קיין קורס פון קריסטנטום. מיר ווילן פון פאנאטיקערס מאכן געבילדעטע מענטשן. פון ליידיגייערס און לופטשלינגערס. צדקה צדקה תציל ממוות, א נדבה, איך פראווע גלות, איך בין אפשר פון די די 10 שבטים? בעטלערס וואס האלטן אויף פון ברענגען משיח'ן. מיר ווילן פון ליידיגייערס און באנק קוועטשערס מאכן ארבעטערס. יא, אבער ווען ס'איז דא. ליידיגייערס און ס'איז דא חכמים זענען מיר נישט גלייך שוין. אבער א וואסער טרעגער קען זיך אויך פארדינען עולם הבא, נישט נאר לערנען. דאס יא, דאס יא. אה, און דאס איז פרץ שלום בית. יא. גלייכע מענטשן, א תלמיד חכם. דער חסידיזם האט געהאט דערפאלג ווייל דער רבי ישראל בעל שם טוב איז געווען א פאזיטיוויסט הונדערט יאר פאר קאמטע. יא, די חסידים, בכלל די חסידישע באוועגונג איז. ווייל איך קען נישט דאוונען, איך קען נישט לערנען, זאג דעם אלף בית און ער זאל זיך צוזאמענשטעלן די תפילה. זאג וואס דו ווילסט און רעד צו אים. איך איך בין א בעל עגלה, ווען איך שמיר מיט דזשעגעכץ די רעדער פון מיין וואגן, זינג איך א ניגון פון בעל שם טוב, איי די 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 דיי די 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 דיי דיי, איך קען נישט דעם טעקסט. איז דאס איז דאוונען אויך? יא. דאס דערקלערט דעם דערפאלג פון חסידיזם, און דאס דערקלערט דעם דערפאלג פון חסידיזם, דאס איז מיין טעזע, און איך קען זי פארטיידיגן. אין די משכילים ווי פרץ, ווי זשיטלאווסקי און ווי בובער, וואס האבן זיך גענומען אנאליזירן דעם חסידיזם פון אן אנדער קוק. דו האסט געזאגט בובער, עמיצער פון אייך האט געזאגט בובער, איך און דו, ahí está, לואיסא. דאס איז דער פרינציפ פון חסידיזם אויך, און דאס איז אויך דער אנדערער, דער אלטרואיזם ביי קאמטע, חברה, איך שטרייך אונטער, ס'נישט וויכטיג וויפיל ביכער איך האב געשריבן, ס'וויכטיג וויפיל ביכער איך האב געלייענט, און פרץ האט געלייענט און בעל שם טוב האט זיכער געלייענט און ער האט געוואוסט און אזוי אז קאמטע, רוסא זענען געווען די ביכער פון אונזערע משכילים וואס האבן אנטדעקט אז אידישקייט האט א קערן, נישט נאר שטיינער. נישט די שאלעכץ. נישט די שאלעכץ. מען דארף ארויסווארפן די שאלעכץ און עסן, כאטש עמיצער פון אייך האט מיר דערמאנט באנאנעס, נישט וויכטיג, האב איך אים געגעבן א רעצעפט מיט די שאלעכץ פון באנאנעס פאר מענער. ניצליכע ארנטליכע מענטשן, די גאנצע חכמה פון אידישקייט איז זיין א מענטש וואס ארבעטן פאר זיך און דעם כלל, די געזעלשאפט קומט ארויס א טובה ארויס. אויב דו ארבעטסט, אויב ס'איז דא פראגרעס, אויב ס'איז דא וועט זיכער זיין ווי א פועל יוצא פון דער אידעאלאגיע דעם לעצטן זאץ פון דעם עסיי. און דער עיקר איז די פרנסה. דארף מען זען ווי ווייט מעגליך. חברה מען דארף אפשאצן דעם מענטשן לויט די שווערע ארבעט וואס ער האט געהאט ביים לערנען. פארוואס אן אינדזשעניער לאמיר זאגן פארדינט מערער ווי א פשוט'ער ארבעטער, ווייל ער האט אינוועסטירט מערער צייט אין זיין לערנען. אבער עולם הבא און לעבן אין א געזעלשאפט זענען ביידע נויטיג. און דאס איז דער פרינציפ פון צדקה, פון יושר. א מענטש איז א מענטש, דאס איז דער אנהייב פון הומאניזם. ווען ביי די גריכן האט א פילאזאף געקענט ווען ער שטייט אויף אינדערפרי און זיין טעפעלע קאווע איז געווען קאלט און ער האט דערהרגעט זיין שקלאף, וועלכע איז געווען די שטראף פארן גרויסן פילאזאף וואס איר קענט און איר וועט זוכן אין וויקיפעדיע ווער איז דער פילאזאף וואס האט געהרגעט דעם שקלאף ווייל ס'איז אים נישט געפעלן דאס עסן און ער האט קיין שום שטראף נישט באקומען ווייל הרג'ענען א שקלאף איז גארנישט. איז געווען לעגאל. לעגאל. ווייל זיי האבן נישט געהאט א נשמה, די שקלאפן. ביי אידן אלע גלייך, נישט נאר דער ארעמאן, די אלמנה און דער גר. גר, גר איז אויך. יא. און 10 דורות דארפסטו נישט דערגיין די יארן דעם גר אז ער איז א גר. יא. במשך 10 דורות טארסטו ניט זאגן, אה, דו ביסט א גוי'אישער קאפ. פאלש! דאס איז שטראף, גייסט נישט אריין אין גן עדן. חברה, דאס איז דער פרינציפ, נאכדעם קומען די שטיינער. אז ווי ווייט מעגליך, אבער פרנסה און סאציאלער יושר איז פאר אלעמען. מעות חיטים, כ'ווייס, כל דכפין, שבת איז פאר אלעמען. און אויב דו האסט א ציג און דו האסט א קו, קען מען מעלקן די ציג און די קו אום שבת? ניין. יא, ווייל צער בעל חיים. יא, זיי ליידן אויב דו מעלקסט זיי נישט. און די שטיינער זיינען נעם קערנדלעך און זאלן די קערנדלעך, זאל דאס מילך ארויף אויף די, דאס איז שוין שטיינער. דאס איז א סאלאט. יא. Arroz con leche, ווארט. רייז מיט מילך. אבער דאס איז דער עיקר, אפילו א קו און א ציג טאר נישט ליידן פון שבת, און פיקוח נפש איז דאך א מדריגה. יא. און דער עיקר זאל האבן פרנסה, דאס איז דער ציל פון דעם עסיי. נאכדעם קומט די געשיכטע, די אידישע פילאסאפיע. איר פארשטייט? וואס איז גלות? אין וואס איז אנדערש די אידישע נאציע אין ניינצעטן יארהונדערט פון די אלע אייראפעאישע פעלקער? ווייל מיר זענען שולדיג דעם גלות אסאך, און מיר זענען, מיר טארן נישט פארגעסן וויפיל האט קריסטנטום אפגעטאן פאר אידן, ווי מען האט געברענט און אזוי ווייטער, און מיר האבן עס אויסגעקעמפט. דאס איז א קאפיטל געשיכטע פון די אידישע אויפפירונגען און געדאנקען. און אין פרינציפ, צייט מיר זענען אין גלות האבן מיר אויף אונזער געוויסן, conciencia, אויף אונזער יהדות, אידישקייט, קיין איינציגן טראפן פרעמד בלוט, הומאניזם. אויב מיר האבן פארגאסן בלוט איז ווייל מען האט מיך אטאקירט. און דאס איז א פרינציפ. א קליינע דיגרעסיע. איך בין נישט קיין אנהענגער פון ביבי נתניהו. איך מיין אז ישראל וואלט באדארפט אויסמיידן דעם זיבעטן אקטאבער און זיך פארטיידיגן. אבער לויט פרצן האט ישראל דאס רעכט צו רעאגירן און נישט ווי די וועלט האט טענות, בעסער זאלן מיר אידן אין גלות אדער אין ישראל זיך לאזן שעכטן וואלט געווען בעסער. ווען מען לאזט זיך שעכטן איז דאס איז אזוי ווי בענטשן שווייג, דאס איז די זעלבע זאך. בראווא! דא האסטו דעם היסטארישן פילאסאפישן פרינציפ פון אידישקייט אויף דער באזע פון קאנט'ס פאזיטיוויזם. דאס מיינט פאזיטיוויזם. ליבע, סדר און פראגרעס. און דאס איז בילדונג. די פראבלעם איז, לאמיר זאגן אז די אידישער פאלק איז אזוי, אבער די אנדער אנדערע פעלקער לעבן לעבן וואס לעבן לעבן די די אידן זענען נישט אזוי, וואס קען מען טון? גיין אונזער וועג, גיין אונזער וועג אין הומאניזם. נאר דאס איז זייער שווער, איך גלויב אז. דאס איז שווער. אפשר אוממעגליך. אוממעגליך, דאס איז דערפאר, דערפאר. אפשר איז דאס אוטאפיש. היינט האב איך גערעדט מיט מיין שוועסטער וואס וואוינט אין איטאליע, וואס איז אין א לינקע, מיט לינקע מענטשן. שרעקליך דארט. און מיר האבן גערעדט וועגן דאס וואס געשעט איצטערט אין ישראל, וועגן די, און וועגן דעם אנטיסעמיטיזם וואס איז דא אין די, אין דעם מאמענט אין אייראפע, און וואס דאס איז, פארוואס איז עס? וויפיל האבן, און איך האב זיך דערמאנט פון דעם קאפיטל, ווייל פון איין זייט איז אידן זענען נישט קיין א איד איז נישט קיין טייוול און א איד איז נישט קיין מלאך, קיין מלאך, א איד איז א מענטש. אבסאלוט. און ער פרץ שרייבט דאס. יא, ער שרייבט יא, דאס זאגט דא, דאס זאגט אין קאפיטל, דאס האב איך ארויסגענומען פון דעם קאפיטל, ער הייבט אן, און ער הייבט אן זאגן, עס איז דא וועלע אזעלכע וואס מיינען אז אידן זענען טייוולים און אנדערע וואס זאגן אז אידן זענען מלאכים און מיר זענען פשוט'ע מענטשן. דאס איז דער פרינציפ פון דעם אנפאנג פון קאפיטל, און ווען איך האב מיט איר גערעדט האב איך זיך פון דעם דערמאנט, אבער איך האב זיך דערמאנט פון א צווייטער זאך וואס דו אברהם זאגסט אלעמאל, און איז אז אזוי ווי עס קריסטלט זיך. אזוי איז עס זיך, און דאס איז זעהר זעהר א שווערער מאמענט, דאס איז א מאמענט וואס איז דא קודם כל, איך האב עס נישט געזאגט, רבי יהודה חסיד האט עס אנגעשריבן אין ספר חסידים מיט טויזנט יאר צוריק, דאס איז חסידי אשכנז נישט די חסידים פון בעל שם טוב פון 1750, דאס איז פון דייטשלאנד 800 יאר פריער. זאג דאס נאכאמאל ביטע, אזוי ווי עס קריסטלט זיך. אזוי ווי עס קריסטלט זיך אזוי אידלט זיך. וואס געשעט אין דער קריסטליכער וועלט שפיגלט זיך אפ אין דער אידישער וועלט. אוודאי, ס'איז דא השפעה די גאנצע צייט. און דאס וואס איך האב געזאגט איז אז אין דעם מאמענט אז עס איז דא אפשר און אז עס איז געווען אין ישראל אזעלעכע געפאלן אז עס איז געווען אז זיי האבן זיך עקסטראלימיטאר, כ'ווייס נישט ווי אזוי מען זאגט עס פאר די וואס רעדן נישט קיין שפאניש, אין די. ווייל א קריג איז א קריג, א קריג איז דאס ערגסטע וואס קען געשען און וואס ברענגט ארויס דאס ערגסטע פון מענטשהייט, פון די מענטשן, און דאס איז אסאך זאכן וואס קען זיין וואס זענען געשען אין אין די קריג האבן צו טון מיט דעם, האבן צו טון מיט דעם, מיר לעבן אין אזא וועלט וואס די פרינציפן זענען, די מענטשן פארגעסן די פרינציפן, און דאס איך בין. זיכער אז עס זענען געשען אזעלכע זאכן אין די קריג, וואס זענען זאכן וואס קיינער פון אונז וואלט נישט געוואלט זאלן געשען, אז אין גאזא זענען געשען זאכן וואס קיינער פון אונז האט נישט געוואלט זאלן געשען, נאר דאס איז די טייל פון די קריג, דאס איז א טייל פון די קריג, דאס איז א טייל פון וואס דעם ברענגט קריג. ארויס דאס ערגסטע פון מענטשהייט. און איך זאג אזוי, אויב איר מיינט אז שטיינער זענען דא אין אידישקייט אליין, מאכט איר א טעות. איך האב געלייענט דעם עוואנגעליום און איך האב געלייענט טאמאס פון אקווינא. און ווער פון אייך האט געלייענט און געלערנט דעם קוראן? איך. און איך האב געלייענט דעם שולחן ערוך פון קוראן. און איך בין נישט קעגן קריסטנטום, איך בין קעגן טארקוועמאדא. און איך בין נישט קעגן דעם איסלאם, איך בין קעגן די אייאטאלאס וואס האבן געשאפן דעם חיזבאלא און כאמאס. יא, אבער זיי האבן דאס געשאפן, אין קוראן איז דא אסאך. און ס'איז דא אן אונטערשייד צווישן סונים און שיעים. יא. אזוי אז פונקט ווי עס איז דא אן אונטערשייד צווישן נטורי קרתא און השומר הצעיר, און איך בין נענטער צו השומר הצעיר ווי צו נטורי קרתא. אוודאי. משוגעים זענען אין אלע אין אלע זייטן. עקסטרעמיסטן. אזוי אז דאס איז דער עסיי, ואהבת לרעך כמוך, פרץ און דאס איז פאנאטיזם. דער פרינציפ. וואס? מען דארף פטור ווערן פון דעם פאנאטיזם. פרץ זאגט דאס. אבסאלוט, דאס איז יא, דאס! יא, יא. ליבע! דאס איז אויך ריכטיג. דאס איז דער געדאנק פון ליבע. אבער איר האט א טעות, איך מיין, נו? די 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 שאלה איז וואס איז פאנאטיסיזם? ווייל ווען מען קוקט אויף די מענטשן אין אין ישראל וואס וואס זיי זענען נישט נטורי קרתא און זיי גלייבן אין משיח, זענען זיי פאנאטיקעס? ניין, זיי גלייבן אין דעם ווי אזוי די זעלבע זאך ווי אזוי ווי מיר אבער גלייבן אין אנדערע. אויב זיי מאכן א מלחמה קעגן מיר, זיי מאכן וואס נישט איך קיין גלייב מלחמה. נישט, הער זיך צו, וואס איך גלייב נישט אין זייער גלויבן און זיי ווילן מיך הרג'ענען, זענען זיי פאנאטיקער. דאס איז נישט אמת, זיי ווילן דיר נישט הרג'ענען, זיי ווילן. אבער איך האב געזאגט if, אויב. אבער אבער פון די אנדערע. ניין אז זיי. פון די אנדערע זייט איז דא די מענטשן פון די לינקע וואס ווילן מאכן חינוך מחדש. איין מינוט, איין מינוט. די קרייצצוגן האבן געוואלט הרג'ענען די מוסולמענער. יע. אבער פארן ס'איז שווער, לאמיר פריער הרג'ענען די אידן. אזוי האט זיך אנגעהויבן די צרה מיט די אין דער אין מיטל-עלטער, ווען די קרייצצוגן וואס האבן געוואלט באפרייען ירושלים פון איסלאם האבן געזאגט, וואס דארף מיר פארן אזוי לאנג, לאמיר הרג'נען אידן, דאס זענען די פאגראמען פון מיטל-עלטער. אבער די מוסלמענער האבן אויך געוואלט הרג'נען די קריסטן, דאס איז. אה יא, אלע, אלע, נישט וויכטיג. יא, אלע לא מאמינים. און און צוליב פרנסה האבן מיר געטאנצט מה יפית, וועגן מה יפית האב איך אסאך מאל גערעדט אפילו טאראריראריראריראראלאראלא ראלא, דאס איז. דערטאַנצן דעם בער פֿון מיטלעלטער, וואָס די פּריצים האָבן ליב געהאַט. די פּריצים אין מיטלעלטער האָבן געהערט אין ספּאָטיפֿײַ דעם מה-יפֿית, און דער ניגון איז עס געפֿעלן געוואָרן, און דער ייִד האָט געטאַנצט מה-יפֿית פֿאַרן פּריץ און פֿאַרדינט אַ פּאָר פּעזעס. און און גיט א קוק, און נישט איינער זאל זען, און די רעשט זאל גלייבן אויפן ווארט. אלע דארפן האבן דעם אמת, און זיך נישט פארלאזן אויף א צווייטן. הלוואי. אבער הייב דו אן לייען לערן גמרא און דיסקוטירט מיטן רעבן. און איך דארף נישט גלייבן וואס ער זאגט, איך דארף אים אפפרעגן, אבער אויף אפצופרעגן דארף איך לערנען וואס מען האט אים געלערנט און אים אפפרעגן מיט דעם וואס איך טראכט. רעפוטאר, אפפרעגן מיינט. אבער ווען ס'איז דא ליידיגייערס, זיי לערנען. אה, ליידיגייערס דארף מען זיי געבן בילדונג. אה, געבן, זיי דארפן באקומען, נישט נאר געבן בילדונג, זיי דארפן באקומען די בילדונג. אז זיי זאלן נישט האבן קיין טענות. אבער זיי זענען פרייליך, וואס? יא, זיי. אויף דעם עסיי קען מען מאכן אויף דעם עסיי א סעמינאר פון צען לעקציעס און לייענען אידישע, גוי קריסטליכע און מוסולמענישע און הינדואישער פילאסאפיע. יא. ווייל דאס איז דער פרינציפ. און די זעקס בענד פון קאמטע זענען די לעקציעס במשך די צען צוועלף יאר וואס ער האט פובליקירט. מ'דארף האבן א סעמינאר נאר וועגן בילדונג. אט אזוי, אט אזוי. ווען. און נאכדעם ברענגט פרץ ארויס אן אידעאלאגיע. און דא, דא כאפן זיך אן די קאמוניסטן. ווייל פרץ איז געווען א אידישיסט. ער רעדט פון זשארגאן און ער רעדט פון שפראכן. און די קאמוניסטן בלייבן אויף אידיש. אבער פרץ זאגט לשון קודש העברעאיש איז פאראייניגט דאס אידישע פאלק, אבער מיר ווילן אידיש כדי. אלע פארשטיין די זאלן פארשטיין און לערנען. און אידיש וועט בילדן די מאסעס, ווייל די מאסעס דארפן אויך באקומען די בילדונג, און נישט אויף לשון קודש נאר אויף אידיש. און די טשערנאוויצער שפראך קאנפערענץ פון פרץ איז די מאטיווירונג באזירט אויף דעם עסיי בילדונג. אבער ער איז נישט געווען א נביא, ער האט גערעדט, ער מערקט נישט, ער רעדט נישט וועגן בן יהודה און ביאליק. ניין ניין, ער זאגט ס'איז גוט, ס'איז גוט. איך ווייס נישט וואס, ער זאגט איך ווייס נישט וואס וועט זיין ווען אלע וועלן רעדן, איך ווייס נישט, ער זאגט נישט וואס עס וועט זיין, איך ווייס נישט. דאס איז מיט א. עס וועט זיין אפשר, אבער אידיש איז דערווייל. איך גלויב אז ער האט ער האט געקלערט אין די אידישע באפעלקערונג אין אייראפע, די מאסע. עס איז געווען טויזענטער מיליאנען ארעמע לייט וואס האבן נישט געהאט קיין צוגאנג, און אז די צייט און ווען מען האט אנגעהויבן צו טייטשן העברעאיש אויף אידיש, און ווען די צייטונגען האבן אנגעהויבן צו שרייבן און וועגן ליטעראטור און וועגן פארשידענע געדאנקען, דאס אלץ איז צוגעקומען צו די מאסן. מיינע עלטערן זענען דערפאר געווען האט מען ארעמע לייט. איבערגעזעצט האט מען איבערגעזעצט די משנה אויף אידיש, דעם תנך אויף אידיש. יהואש האט איבערגעזעצט, א דאנק פרצ'ס השפעה, דעם תנך אויף אידיש, און פעטרושקא די משנה אויף אידיש, מען האט זיך גענומען צו לערנען מדרשים אויף אידיש. איך גלויב אז דא רעדן מיר וועגן צוויי באוועגונגען וואס זענען געווען פאראלעל. דאס וואס איז געשען מיטן אויפגאנג פון ישראל, בן יהודה און דער און ער רענעסאנס רעדט און וועגן דעם, יא. ער רעדט וועגן דעם פרץ. יא. דאס איז איין זאך, און דער צווייטע זאך איז דאס וואס געשעט, דער וויכטיגער מאמענט וואס איז געווען אין אייראפע. איך גלויב אז ביידע זענען געווען זעהר זעהר ווייל ס'איז דער געדאנק פון נאציאנאליזם, נאציאנאליטעט און מדינה. ביידע האבן צו טון מיט די גרויסע פראצעסן וואס האבן זיך געגעבן אין צוואנציגסטן יארהונדערט אויף דער וועלט, און אז מיר קענען נישט בלויז בלייבן מיט איינע פון זיי, מיר דארפן צו לערנען וועגן ביידע פון זיי און וואס איז געשען מיט דעם. און עס שרייבט. יא, יא, אנטשולדיגט, נארא, יא. יא, איך וויל פרעגן, ער האט געוואוסט אז עס זענען דא ספרדים? אוודאי, ער זאגט, ער זאגט, לשון קודש פאראייניגט דאס גאנצע אידישע פאלק. אנטשולדיגט, אבער דו זאגסט די אידיש גאנצע איז פאר צייט. אשכנז! אידיש איז פאר אשכנז! אויב אידיש פאר אשכנז און עברית פאר ספרדיש וועט זיין א ניין! תוהו ובוהו תהיה בארץ. ספרדים, איין מינוט, איך קען נישט באזארגן דאס גאנצע פאלק. ער רעדט מיט דריי מיליאנען. ער רעדט פון די דריי מיליאן אשכנזים, נא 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 נא. וויפיל זענען מיר געווען? צוויי מיליאן אין אייראפע, דריי מיליאן אין ניינצעטן יארהונדערט. אינגאנצן אידן, אידן, איך ספרדים געדענק נישט, זענען פינף, פינף אפשר. נו, רעדט ער פון א פראצענטאג צו אבער ער רעדן רעדט, וועגן דעם. נא נא נא. נא נא, דאס איז נישט איין פאראייניגן. מינוט. דאס איז נישט פאראייניגן. איין מינוט. אנטשולדיגט. ער זיך צו, דו האסט געלייענט דעם עסיי? דעם עסיי איך האב נישט געלייענט. ווייל איך האב דערפאר געלייענט רעדסטו אזוי, דער ווייל רעדע, ווען דו איך האב וואלסט געלייענט דעם עסיי וואלסטו איך וועל ווען לייענען האסטו עקסטער. געגעבן, ווען האסטו געגעבן דער דעם עסיי? ערשטן טאג פון די לעקציעס האסטו ווי אזוי באקומען די הייסט דער רשימה. עסיי? אנטשולדיג, בילדונג. ווי אזוי? בילדונג. אנטשולדיג, איך האב נישט געהאט און איך האב נישט געוואלט, איך האב געלייענט דערפאר דעם רעדסטו רעדע. אזוי, ווייל. נא, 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 איך רעד וואס איך ענטפער דיר, איך רעד וואס אבער איך האב דו געהערט. רעדסט וואס דו טראכסט נישט וואס פרץ טראכט. ווען דו וואלסט געלייענט פרץ וואלסטו אנדערש גערעדט. ווייל פרץ שרייבט, די העברעאישע שפראך האלט אויף צוזאמען די רינגען אין דער צייט. רינגען פון א קייט. יא, א קייט. די העברעאישע שפראך בינדט אונז צוזאמען מיט די וואס האבן פיראמידן געבויט, בלוט אין ירושלים'ס שמע ישראל, און עס זענען דא צווישן אונז שאוויניסטן פאנאטיקערס וואס מיינען אז איבערנאכט קען מען א שפראך לעבעדיג מאכן, אז עס איז גענוג פערציג פופציג בטלנים זאלן מאכן ביכלעך בן יהודה און פארשרייבן אלע נייע ווערטער. די ספרדים זענען געווען קלוגער ווי די אשכנזים. אויף וואס פאר א שפראך האט געשריבן רמב"ם? אראביש. אראביש, אלע זאלן פארשטיין. אויף וואס פאר א שפראך האט מען געלערנט אין די ישיבות אין בבל? אראמעיש. אראמעיש, אלע זאלן פארשטיין. פרץ אין ניינצעטן יארהונדערט זאגט, אראבישע לענדער, ספרדים, זיי האבן, זיי, אויב זיי ווילן נישט לערנען זענען זיי אידיאטן. מיר דאַרפֿן באַניצן ייִדיש כּדי צו בילדן דאָס פֿאָלק. און זיי זאָלן האָבן פּרנסה. און מען דאַרף לערנען די לאַנד-שפּראַך. ער זאָגט דאָס בפֿירוש. דרײַ שפּראַכן דאַרף מען לערנען. זשאַרגאָן. ייִדיש, זשאַרגאָן. ייִדיש האָט נאָך נישט געהאַט קיין נאָמען ווי אַ שפּראַך. אמת. זשאַרגאָן. זשאַרגאָן. לייען פֿון זשאַרגאָן צו ייִדיש דובנאָוו אַן אַרטיקל. ייִדיש דאַרף מען קענען אויף צו לערנען, ווײַל דאָס איז אונדזער שפּראַך אין מזרח-אייראָפּע. לשון-קודש און שפּאַניש, אָדער העברעיִש איז לשון-קודש. ייִדיש, לשון-קודש און די לאַנד-שפּראַך. דאָס ייִדישע פֿאָלק דאַרף לערנען דרײַ שפּראַכן, ווי אין אַלע צײַטן. אָבער דאָס זאָגט ער בפֿרט אויף די מענטשן וואָס ווילן בלײַבן לעבן אין אַנדערע לענדער. אין אַנדערע, ווײַל דער געדאַנק פֿון ציוניזם האָט זיך אָנגעהויבן. האָט זיך ער דער געדאנק פון ציוניזם איז 10 יאר שפעטער ווי ער שרייבט, זיבן יאר פאר דעם ציוניסטישן. קאנגרעס, זיבן יאר פארן קאנגרעס, יא. דערפאר דארף מען עס לערנען אין קאנטעקסט, און דערפאר דארף מען אפגעבן כבוד פרצן מיט דעם עסיי, וואס איך בין מסכים מיט אייך פון די וועלכע האבן געזאגט אז דאס שפיגלט אפ א צייט וואס איז שוין לאנג אוועק. אין בלעטל 242 רעדט ער וועלכע זענען די צילן אין אנפאנג, און ער זאגט, עס איז זייער זייער שיין, ער רעדט וועגן אז דאס איז אז די ערציאונג מוז זיין פאר אלעמען, פאר קינדער, פאר פרויען, פאר מענער, אז אלע דארפן זיין א טייל און אלע דארפן. קאנטע, פילאסאפישער פאזיטיוויזם, רוסא. ער זאגט אז תורה דארף נישט צו זיין אין הימל, מען זאל זי דארפן ערשט פון דארטן אראפנעמען, אלץ זאל זיין יעדנס יעדנס נאענט און פאר יעדנס אפן. און מיר מיר ווילן נישט קיין רעפארמען. אויף צו זיין מאדערן דארף מען אנקומען צו די קלאסיקערס האט געזאגט אונאמונא א אידישער א שפאנישער שרייבער. און ער שרייבט דא אין 247 אלע דריי שפראכן. יא, יא. איך קען דעם עסיי אויף אויסנווייניג, גלייב מיר, איך האב עס געלערנט 20 מאל. און ער וויל נישט קיין רעפארם, ס'איז נישט אן ענין פון רעפארם, און ער ברענגט א משל, א שיינע משל מיט א פענסטער. וואס מיינט רעפארמירן א פענסטער? א פענסטער דארף זיין א פענסטער, מיט א ראם, מיט א שויב, מיט א הענטל. וואס ווילסטו רעפארמירן א פענסטער? ווילסט עס זאל אריינגיין לופט, עפן אויף. ווילסט עס זאל ווערן ווארעם, פארמאך. און מיר האלטן נישט פון וואלאפיק און עספעראנטא. וואלאפיק איז א מין עספעראנטא א פריערדיגער. מיר האבן אונזערע שפראכן און דרייט נישט קיין קאפ. ס'איז נישט מצליח געווארן די די אמת איז און איך דארף נישט מאיר בער דעם אסימילאנט וואס האט זיך געשמדט. מאיר בער. געדענק, וואס האט זיך געביטן דעם נאמען אויף צו באקומען די ירושה פון פעטער. צו צו באקומען געלט האט ער געהאט א העברעאישן א אידישן נאמען. מאיר בער. אבער ער קען זיך נישט באפרייען פון כל נדרי. דאס איז א פרעכטיג בילד. און היינע קען זיך נישט באפרייען פון טשולנט, און ער האט א ליד וועגן טשולנט. ביי היינע די גאנצע אידישקייט איז געווען אין טשולנט. און דער עיקר איז. דער אָרעמאַן זאָל האָבן פּרנסה. ווען דאָס איז ס'איז דער דאָ עיקר. פּראָגרעס, פּרנסה און ליבע, איז גוט און וואויל. און make, make Yiddishkeit again. Good, no, אַבֿרהם, אין great וועלכן again, נומער great בלעטל? again. Great, great. Great again, great. Great again, יאָ. נומער פֿון דאָס חבֿרה, בלעטל. דאָ סטודענטן. מיגאַ, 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 דאָס make דאָ. Yiddishkeit great again, מיגאַ. און חבֿרה, גיט אַ קוק. וואָס איז דאָס? לייבל, גיב אַ קוק. אָ, דאָס איז אָדער ווי. דאָס איז אויף צו מאַכן אַ לחיים און אַ שהחיינו. משקה, משקה. אַ ביסל וועלכן נומער משקה, בלעטל איז? הבו לנו טעקילאַ, קאַשקע דאָס מיט אַ איז די ביסל בעסטע, משקה. די בעסטע. נישט אַבֿרהם, וואַסער. דו דאַרפֿסט, דו וואַסער דאַרפֿסט איז זינגען, וואַסער. דו דאַרפֿסט משקה איז זינגען משקה. דעם ליד, דאָס ליד, הבו לנו שהחיינו. משקה מיט קיין אַ מאָרגן ניטאָ דאָס, אַ ביסל משקה. נישטאָ קיין נעכטן, נאָך נישטאָ קיין מאָרגן, ס'איז נישטאָ קיין נעכטן, נאָך נישטאָ קיין מאָרגן. נאָר דאָ אַ קאַפּעטשקעלע הײַנט, שטעלט עס נישט מיט זאָרגן. כאַפּט אַרײַן אַ כּוסע, כּל זמן איר זענט בײַם לעבן, אם ירצה השם אויף יענער וועלט וועט מען אײַך נישט געבן. ווער זײַ זײַ די דאַ די דאַ דײַ, אײַ דײַ דײַ, לחיים. שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן. לזמן הזה. דאָס איז די לעצטע. יאָ, ברוך השם, די לעצטע. ברוך שפּטרנו. אַנטשולדיקט, און ווען דער מען נומער אין בילדונג דבֿורה אין וויל וועלכן שבת בלעטל? און זונטיק, דו הייב אָן לערנען. אויב איך קום נישט לערן אַליין. דאָס האָט נישט קיין עס ווערט. זענען שוין צײַט, איך עס דאַרף זענען שוין און צײַט איך אַלע מיין, סעמינאַרן. וואָס טראַכט איר פֿון דעם סעמינאַר? איך וועל אײַך זאָגן, דער סעמינאַר האָט אַ קאָנטישער אידעאָלאָגיע. דער סעמינאַר האָב איך צוגעגרייט מיט ליבע. און די באַזע פֿון דעם סעמינאַר איז געווען דער סדר פֿון די מאַטעריאַלן. יאָ. און דער ציל איז געווען פּראָגרעס. איז ליבע, סדר און פּראָגרעס בײַ פּרצן האָב איך געוואָלט ווײַזן, פֿון די שטיינער ביז בילדונג, וועלכע איז פּרצעס אידעאָלאָגיע אין 19טן יאָרהונדערט, וואָס האָט סטימולירט אַלע אינטעלעקטואַלן פֿון דער וועלט, ייִדישע, ווײַל ער בויט זײַנע פּרינציפּן אויף פֿעסטע, פֿעסטע פֿילאָזאָפֿישע שטיינער. נאָרמעס. אַ זאַך וואָס ער האָט געלערנט בײַ קאָנטע. יאָ. ווײַל ער האָט פֿעסטע געלייענט שטיינער, רוסאָ פֿעסטע און שטיינער. קאָנטע. און ווער עס וויל, לייענט דעם קורס פֿון פּאָזיטיווער פֿילאָסאָפֿיע און דער קאַטעכיזם פֿון פּאָזיטיוויזם. ס'איז אַן אַן עסיי. דאָרטן האָט איר דעם ענטפֿער צו אויגוסט קאָנטע. און ס'איז געווען אַ פֿאַרגעניגן. און לאָמיר זײַן געזונט און שטאַרק און לאָמיר זיך אָפּרוען אַ וואָך צײַט. יאָ. איך האָב אַ פֿראַגע, אין וועלכן בלעטל איז בילדונג? אין וועלכן נומער בלעטל? 236. 236 יאָ. פֿון 20. אין דעם יאָרהונדערט. drive, נאָראַ, אין דעם drive איז דאָ די רשימה פֿון די מאַטעריאַלן. יאָ. ווײַל איך די האָב גערע לעצטע. גע געלייענט וועגן רבי. רבי איז וואָס געווען דו האָסט דעם יאָ. רבין האָט איר שוין פֿון לאַנג באַגראָבן, ווײַל ער איז געווען אַ נאַר. נאָראַ, יאָ. נאָך באָנטשע שווײַג איז בילדונג. יאָ. נאָ, איז דער רבי דער רבי, איך האָב געביטן דעם סדר. סדר. יאָ, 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 יאָ. נאָר דו האָסט דאָס געזאָגט, צוויי קלאַסן פֿאָרויס האָט מען וועגן דעם סדר גערעדט. פֿאַר און, מיר איז סדר דער עיקר. איך יאָ. בין יאָ. אַ יעקע פֿון סדר. יאָ. יאָ. אַבֿרהם, און איך וווּ וויל איז דער אײַך זאָגן, איין מינוט, און איך וויל אײַך זאָגן, איך וויל אײַך דערציילן דעם וויץ. וואָס איז אַרומגעגאַנגען אויך אין נײַנצנטן יאָרהונדערט. וועלכער איז דער אונטערשייד צווישן אַ בתולה און אַ יעקע? אוי וויי. אַ יעקע בלײַבט אַ יעקע. און אַ בתולה בלײַבט נישט קיין בתולה. איך ווייס נישט. איך אַבֿרהם, ווייס. בײַ אונדז, ווען מע ענדיקט לייענען, רעדט חזק חזק ונתחזק. הייבט מען אָן פֿון דאָס נײַ. דער, ווען דאָס האָב איך געזאָגט, דאָס איז די ערשטע לעקציע. יאָ. ווען ווען הייבט מען אָן דעם יערלעכן קורס? יאָ, נאָך ווען איז פּסח, נאָך פּסח. וואָס וועט זײַן? וואָס וועט זײַן? פּסח איז דער ערשטער אַפּריל. יאָ. איז נאָך פּסח. וואָס איז מען אָן? וואָס? צוויי, וואָס פֿאַר אַ יאָר איז עס? 2016. וואָס, וואָס, 26. וואָס איז געשען מיט 150 יאָר צוריק, איז דער אָנהייב פֿון מאָדערנעם ייִדישן טעאַטער. וועל איך וויט, ווײַל עס איז די ערשטע פֿאָרשטעלונג פֿון אַבֿרהם גאָלדפֿאַדן. יאָ. אַזוי אַז אין אַ 10 טעג אַרום הייב איך אָן אין ניו-יאָרק מיט גאָלדפֿאַדן, ייִדיש טעאַטער און ייִדישע אַקטריסעס. יאָ, איך האָב דאָס געזען אין מיט וועלכן טאָג איז דאָס, אַבֿרהם, דו געדענקסט? דאָנערשטיק, קען זײַן? דאָנערשטיק? יאָ. איך, איך, איך האָב נאָך, איך ווייס נישט. איך געדענק נישט. איך האָב פֿאַרשריבן. דאָס איז מיטן אַרבעטער־רינג. אַרבעטער. און נאָך פּסח הייב איך אָן מיט אַנסקי אין אַרבעטער־רינג. אַנסקי נישט נאָר און דיבעק. איך וועל אַנאַליזירן דיבעק. דאָס איז וואָס אני הקטן האָט איבערגעזעצט אויף שפּאַניש. איך קען דיבעק אויף אויסנווייניק. און, און פֿאַר ייִוואָ בוענאָס-אײַרעס, וואָס וועסטו און פֿאַר ייִוואָ בוענאָס-אײַרעס קווענקל זיך, איך קווענקל זיך, אָבער נעכע האַלט מיר אין איבערצײַגן, איך זאָל לערנען פּרצעס בײַ נאַכט אויפֿן אַלטן מאַרק. דאָס האָב איך געוואָלט. אָבער ס'איז זייער שווער. נו, גוט. גוט, גוט, עס איז שווער. אָבער מיר וועלן לייענען צוזאַמען אויף דער לעקציע. גוט. געלערנט דאָס איז גוט, דאָס איז גוט. ישיבֿה. דאָס איז גוט. ווײַל אַליין וועט איר נישט צוזאַמען קענען. איז גוט. צוזאַמען גוט. איז זייער גוט. Okay. איך וועל פֿאַרוואַנדלען מיטוואָך אין אַ לייען־קרײַז פֿון פּרצעס בײַ נאַכט אויפֿן אַלטן מאַרק. יאָ, צוזאַמען איז זייער גוט. דאָס איז גוט. ווען וועט זײַן דאָס? נאָך דאָס איז, פּסח. דאָס איז אַ מיטוואָך אַלעמאָל, יאָ? יאָ, מיטוואָך בײַ אונדז. מיט. מיטוואָך. Señoras y señores, איך האָב געענדיקט. זײַט מיר Muchas געזונט. gracias. Muchas Muchas gracias. De nada, de nada. Muchas gracias. Habla, Don habla Abraham. español? Un poco, un poco. וואו לערנען שפּאַניש. איך דאַרף לערנען שפּאַניש. אויב, יאָ, אויב זיכער מיט ביאַליק, אַ אויב מעקסיקאַנער ביאַליק, אויב ביאַליק, אויב מענדעלע, אויב, ווי הייסט ער, מנחם בעגין, האָבן זיך אָנגעהויבן צו לערנען שפּאַניש אויף צו לייענען דאָן קיכאָט, קענט איר די אַמעריקאַנער צו ווערן great again לערנען שפּאַניש. נו, ראָבערטאָ, עפֿן אַ קלאַס. מיר האָבן שוין געעפֿנט העברעיִש, פֿראַנצויזיש און פֿיג, לאָמיר עפֿענען אויף און יעצט שפּאַניש. לערן איך זיך רוסיש צו לייענען טאָלסטאָי. איך, איך צו לייענען טשעכאָוו. איך וואָלט געלערנט, איך האָב געלערנט רוסיש צו לייענען מאַקאַרענקאָ. גוט. אַ, דאָס איז אַ אַנדערע אַ, מדרגה. אַנדערע מדרגה. וואָס האָט ער אָנגעשריבן? דער נאָמען איז אַ. איך געדענק נישט. אַ, אַ פּעדאַגאָגישע פּאָעמע. אַ. יאָ, יאָ. פּאָעמע פּעדאַגאָגיש. דאָס איז אויף העברעיִש גערעדט. יאָ, יאָ. אָבער איך האָב געוואָלט לייענען אויף רוסיש. יאָ. אַלע חברה, אַלץ וועט מען זיין דאַרף אַנאָנסירט אין ייִוואָ, אין דער ייִוואָ. אַרגענטינע. איך וועל אײַך אַרײַנלאָזן. און דזשוליאַנאַ וועט אַרבעטן. חברה, אַ פֿאַרגעניגן. זײַט זײַט מיר געזונט. אויך. אַבֿרהם, אַ זײַ לעבן אויף דיר. געזונט. איך דאַרף אַ דאַנק. גיין שלאָפֿן אַ סיעסטאַ אויף ניכטערן מאָגן. גיי נעמען אַ שלאָפֿן. מעסקאַל. צו פֿיל שלאָפֿן איז נישט גוט. נעמען אַ מעסקאַל. איך האָב נאָך נישט געהאַט. לחיים. לחיים. אַ גוט שבת, אַ גוט לחיים, שבת. לחיים אַרוכים. חיים ארוכים, זײַ געזונט. אַ גוט שבת, אַ גוט זײַט שבת. געזונט אַלע. אַ גוט שבת. שבת שלום. זײַט געזונט.